Quand une opportunité passe, elle passe. Wenn eine Gelegenheit vorübergeht, dann ist sie vorüber. Si tu n'as pas ces réflexes-là de pouvoir Wenn du nicht diesen Reflex reconnaître les hast, opportunités Möglichkeiten zu erkennen, que Dieu met devant toi, die Gott vor dir stellt, tu es en train de faire passer le temps. verlierst du Zeit. Et passer le temps, c'est synonyme de rater sa vie. Und die Zeit zu verlieren ist gleich ein Synonym dafür, sein Leben zu Et verpassen. laisse-moi te dire aujourd'hui, Lass mich dir heute sagen, avant de perdre une minute de ta vie, bevor du eine Minute deines Lebens verlierst, tu dois commencer par perdre une seconde. musst du damit anfangen, eine Sekunde deines Lebens zu verlieren. Avant de perdre une heure de ta vie, Bevor du eine Stunde deines Lebens tu dois verlierst, commencer par perdre une minute. musst du damit anfangen, eine Minute deines Et Lebens zu avant de verlieren. foutre toute ta vie en l'air, Und bevor du dein ganzes Leben einfach so wegwirfst, tu dois commencer par perdre une année. musst du dabei anfangen, ein ganzes Jahr zu verlieren. C'est la raison pour laquelle nous, Das les ist der Grund, chrétiens, warum wir Christen nous devons prendre conscience du müssen temps. uns der Zeit bewusst werden. Et la Bible ne dit pas Und die racheter Bibel des sagt maisons. nicht, kauft Häuser, Et la Bible ne dit pas Die Bibel racheter sagt nicht, de n'importe quoi. kauft sonst irgendwas. Mais la Bible dit Aber die Bibel sagt, racheter le temps. kauft die Zeit oder holt euch die Le Zeit. temps. Die Zeit, Car sans le temps, weil ohne Zeit tu ne peux rien faire. kannst du nichts machen. Les jours où tu prendras conscience An de dem Tag, wo dir l'importance du bewusst temps, wird, wie wichtig die Zeit eigentlich ist, tu verras ta vie changer. wirst du bemerken, wie dein Leben sich verändert. Les jours où tu te An décideras de dem ne pas Tag, perdre wo du une dich minute de ta entscheiden vie, wirst, keine Minute mehr deines Lebens zu tu verlieren, verras ta vie da changer. wirst du sehen, dass sich dein Leben verändern wird. Je sens aujourd'hui que nous sommes trop froids, Ich spüre, dass wir ein wenig kalt heute sind, malgré qu'il fait chaud. obwohl es warm ist. En réalité, la chaleur, c'est de l'énergie. In Wirklichkeit ist die Wärme eine Energie. Et ce qui veut dire quand il fait Das chaud, bedeutet, wenn es warm ist, c'est mieux que nous puissions être enthousiasmés. ist es besser, wenn wir in guter Stimmung sind. Et les scientifiques ont prouvé Und die Wissenschaft hat bewiesen, que la joie, ce n'est pas quelque chose qu'on reçoit, dass die Freude nicht eine Sache ist, die man empfängt. mais la joie, c'est Aber die quand Freude ist, on décide d'être joyeux. wenn wir uns dazu entscheiden, glücklich zu sein. On ne rit pas parce qu'il y a eu quelque chose, Wir lachen nicht, weil es etwas zum Lachen gibt, mais on est joyeux parce qu'on a ri. aber wir sind fröhlich, weil wir gelacht haben. Et ce sont des choses que les scientifiques ont prouvées. Und das sind Sachen, die die Wissenschaftler bewiesen haben. Et les scientifiques ont encore prouvé Und die Wissenschaftler haben nochmals bewiesen, qu'on est fort quand on se décide d'être fort. dass man stark ist, wenn man sich dazu entscheidet, stark zu Mais sein. les scientifiques sont en retard. Aber die Wissenschaftler sind spät dran. Dans la Bible, c'est déjà déclaré In der Bibel ist nämlich schon deklariert worden, que les faibles disent que je suis. dass die Schwachen sagen, dass sie stark sind. Et c'est ce qui veut dire que la Das Bible bedeutet, est en avance. das bedeutet, dass die Bibel im Fortschritt ist. Les psychologues sont en train de prouver cela après plusieurs années, plusieurs décennies. Die Psychologen haben das ja später bestätigt, Mais la Bible a Aber die déclaré Bibel cela bien avant. hat das schon im Voraus bestätigt. Et ce qui veut dire que Das nous bedeutet, wir, qui croyons à la parole de Dieu, nous sommes en avance. die Amen. an das Wort Gottes glauben, wir sind im Fortschritt. Quand tu crois à la parole de Dieu, Wenn du an das Wort Gottes glaubst, quand tu médites la parole de wenn du Dieu, das Wort Gottes meditierst, tu es en avance. bist du im Fortschritt. Et la Bible, c'est le livre le plus vendu du monde. Und Qui die connaît ça? Bibel ist das meistverkaufte Buch der Welt. Je voudrais savoir qui sait que la Bible, c'est le livre le Wer plus von vendu uns du weiß, monde. dass die Bibel das meistverkaufte Buch ist? Et je voudrais également vous donner une information que Und ich will plusieurs euch ne gerne noch eine savent pas. Information geben, die viele nicht wissen. Et j'ai lu ça dans un livre de psychologie il y a Ich 2 habe mois. das in einem Psychologiebuch gelesen vor 2 Monaten. Ce n'est pas un livre qui a été écrit par un chrétien, Es ist kein Buch, welches von einem Christen verfasst worden ist. et c'est un livre qui a été écrit par un païen. Es ist ein Buch, welches von einem Heiden oder Nichtgläubigen verfasst worden Et ist. si tu n'es pas convaincu, tu passes à la maison, je te donne ce livre et Und je wenn te du nicht montre là où c'est überzeugt écrit. bist, dann komm zu mir nach Hause und ich werde dir zeigen, wo das drin steht. Et j'ai lu dans ce livre Ich que la habe in diesem Bible, Buch gelesen, dass die Bibel c'est également le livre le plus volé du monde. das meist geklaute Buch dieser Welt auch Oui, ist. c'est vrai, c'est le livre Das ist le wahr. plus volé du monde. Das ist das meist geklaute Buch dieser Welt. Ce qui veut dire quand une personne Das qui n'a pas bedeutet- d'argent entre dans une bibliothèque, Wenn eine Person in eine Bibliothek reingeht und aber kein Geld hat, il n'y a aucun autre livre qui a été volé plus que la Bible. gibt es kein anderes Buch, welches mehr geklaut worden ist als die Bibel. C'est merveilleux, hein? Das ist großartig, nicht wahr? C'est
c'est quelque chose qui prouve que ce n'est Es pas ist un eine livre Sache, ordinaire. die beweist, dass die Bibel kein ordinäres Buch ist, also kein gewöhnliches Buch ist. Et ça, c'était seulement une parenthèse pour Und das vous war ein kurzer motiver Einschub, um euch zu motivieren, d'être dans la joie, dans la présence du in der Seigneur. Freude zu sein in der Gegenwart Gottes. Il faut rire dans la Man présence du muss Seigneur. lachen oder freudig sein in der Gegenwart Un Gottes. chrétien doit être Ein Christ répété, muss répéter die Ruf, Mu- la réputation, muss einen Ruf haben, d'être joyeux. den Ruf haben, fröhlich zu sein. Et c'est vraiment malheureux que Und les es ist chrétiens traurig, dass die Christen puissent avoir un visage mécanique, ein mechanisches Gesicht haben, hein, qui ne rit pas, welches nicht lacht, hein, qui vous regarde parfois, tu te mets welches ici euch devant, manchmal ansieht und du stehst hier vorne tu as peur. und du hast Angst, Parce que tu vois des weil visages du qui te siehst regardent, Gesichter, qui die sont ansehen, serrés. die total verklemmt sind. Ce n'est pas du tout quelque chose de bien. Das ist nichts Gutes. Il faut être joyeux. Man muss fröhlich sein. Pourquoi il faut être joyeux? Parce Warum muss que man fröhlich sein? nous avons un Weil Dieu merveilleux. wir einen großartigen Gott haben. Nous avons un Dieu puissant. Wir haben einen mächtigen Gott. Un Dieu qui change des circonstances. Ein Gott, der die Umstände verändert. Quelles que soient les circonstances que Ganz tu es en train egal, de traverser welche dans ta vie, Umstände die du gerade bewältigst in deinem Leben. laisse-moi te dire que ce Lass mich Dieu-là dir est sagen, capable de changer Dieser ces Gott ist circonstances. fähig, diese Umstände zu verändern. C'est la raison pour laquelle Das ist der Grund, warum tu dois être dans la joie. du in der Freude sein solltest. Parce que tu as cette assurance. Weil du diese Zuversicht hast. Les assurances de ce monde, Die Zuversicht dieser Welt. tu peux payer pendant 5 ans, 10 ans. Du kannst zahlen während 4, 5, die Versicherung in dieser Welt, du zahlst während 4, 5 Jahren. Et quand quelque chose se casse à la maison, ils Und te wenn disent, etwas kaputt geht im Haus, sagen sie dir, non, tu n'as pas cassé ça bien. Il faut que ça se casse d'une autre du manière pour que hast tu es puisses nicht payer. besonders gut kaputt gemacht. Es muss auf einer bestimmten Art und Weise kaputt gegangen sein, damit du etwas bekommst. Mais cette assurance que notre Aber Dieu nous donne, die Zuversicht oder die Sicherheit, die wir von Gott haben, ist c'est une assurance qui ne faillit pas. Amen. eine Zuversicht oder eine Sicherheit, die niemals versagt. Quand Dieu dit quelque Wenn chose, Gott etwas sagt, il l'accomplit. dann erfüllt er es. Quand Dieu déclare quelque Wenn Gott chose, etwas deklariert, il l'accomplit. dann erfüllt er es. Quelque chose qui sort de la bouche de Dieu Etwas, das vom Mund Gottes kommt, ne rentre pas sans avoir produit les effets pour lesquels il a été envoyé. geht nicht zurück, ohne das vollbracht zu haben, wofür sie rausgekommen ist. C'est une raison de plus Es ist ein weiterer Grund, pour être dans la joie. um in der Freude zu sein. Les chrétiens doivent Die être plus joyeux que les païens. müssen fröhlicher sein als die Nichtgläubigen. Et si les païens sont plus joyeux que les Und wenn chrétiens, die c'est pas Nichtgläubigen normal. fröhlicher sind als die Christen, ist das nicht normal. Il faut que les choses changent. Die Sachen müssen sich verändern. Et pour que les choses changent, Und damit die Sachen sich verändern, la décision vous appartient. dann euch überliegt die Entscheidung, euch gehört die Entscheidung. Prendre la décision. Nehmt die Entscheidung. À partir d'aujourd'hui, Ab dem heutigen Tag, je vais être joyeux. ich möchte fröhlich sein. Tu vas voir cette joie que tu Du as, wirst diese Freude va se haben, communiquer dans wird l'église. sich in der Kirche zeigen. Cette joie que tu Diese as Freude, die du hast, va se communiquer chez ton frère. wird sich bei deinem Bruder zeigen. Et à cause de toi, toute l'église Und va être aufgrund joyeuse. von dir wird die ganze Kirche fröhlich sein. C'est quelque chose de merveilleux. Das ist was Großartiges. Et aujourd'hui, je vais Heute parler de quelque chose de très, très Werde ich important. über was sehr, sehr Wichtiges sprechen. C'est une chose que les gens qui ne progressent pas dans la vie, ils la négligent. Es ist eine Sache, die viele vernachlässigen, die nicht im Leben voranschreiten können. Et qui ne oder prennent pas voranschreiten. ça au sérieux Und die das nicht ernst nehmen. et qui croient qu'ils en auront toujours. Und die glauben, dass sie es immer haben werden. Qui pensent que cette chose-là, elle est Sie glauben, illimitée. diese Sache ist unbegrenzt. C'est quelque chose qu'on ne peut pas toucher, Es ist eine Sache, die man nicht anfassen kann. mais c'est réel. Aber es ist wahrhaftig. Quand tu ne prends pas ça au Wenn du sérieux, das nicht ernst nimmst, tu es en train quelque part de rater ta vie. bist du dabei, dein Leben zu verpassen. Et Dieu dit lui-même dans sa Und Gott parole selbst sagt in seinem Wort, que lui en est le maître. dass er der Meister dessen ist. Et quand je dis ainsi, Und wenn ich das so sage, ceux qui lisent la Bible comprennent directement que je suis en train de parler du temps. diejenigen, die die Bibel lesen, werden sofort wissen, dass ich von der Zeit spreche. Il y a ceux qui négligent le temps. Es gibt diejenigen, die die Zeit vernachlässigen. Tu ne peux rien faire sans le Du temps. kannst nichts machen ohne die Zeit. Quand tu travailles, Wenn du arbeitest, on te paye en fonction du bezahlt temps. man dich in Funktion mit der Zeit. Tout ce que tu fais a Alles, un was du dénominateur tust, commun hat einen gemeinsamen Nenner, qui a le temps. nämlich die Zeit.
C'est alors, je vais vous dire aujourd'hui Deswegen will ich euch heute sagen, que Dieu, ce n'est pas pour rien qu'il déclare qu'il est le maître des temps sagt et des nicht umsonst, dass circonstances. der Meister der Zeit und der Umstände ist. Nous devons prendre le temps au Wir sérieux. müssen die Zeit ernst nehmen. Quand tu ne prends pas le temps au Wenn du die sérieux, Zeit nicht ernst nimmst, tu ne vas pas réussir. wirst du nicht erfolgreich sein. Ceux qui savent utiliser le temps, Diejenigen, die wissen, wie sie ihre Zeit zu verwenden haben, ils réussissent dans leur vie. sind Alléluia. erfolgreich in ihrem Leben. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Et la parole de Dieu déclare Und das Wort clairement Gottes sagt, que Dieu lui-même, Gott selbst il est le maître ist der Meister des temps der et Zeit des und circonstances. der Umstände. Mais le temps, il est divisé en trois Aber die parties. Zeit ist in 3 Teile gegliedert oder geteilt. Et ces trois parties, nous devons Und les diese 3 comprendre. Teile müssen wir verstehen. Il y a premièrement le passé, Es gibt erstens einmal die Vergangenheit, mais j'ai réfléchi quelque aber part ich sur habe le irgendwo passé. nachgedacht über die Vergangenheit. Mais je voudrais vous dire Und ich würde gerne euch sagen, que le passé, die Vergangenheit c'est quelque chose que nous ne pouvons pas influencer. ist eine Sache, die wir nicht beeinflussen können. Quand quelque chose passe, Wenn etwas vorübergeht, c'est passé. dann ist es vorbei. C'est terminé, c'est Es passé. ist zu Ende, es ist vorbei. Tu ne peux pas changer Du cela. kannst es nicht ändern. Tu ne peux pas influencer le passé. Du kannst die Vergangenheit nicht beeinflussen. Et ça reste de l'histoire. Und es bleibt Geschichte. Mais il y a beaucoup de gens qui vivent encore dans Aber le es passé. gibt viele, die in der Vergangenheit leben. Tu verras une personne Du wirst eine Person sehen, qui ne fait plus rien, die absolut nichts mehr macht mais qui s'accroche à ses succès du passé. und die sich an seine oder ihre Erfolge der Vergangenheit bindet. Qui dit, quand moi j'ai fui, Als ich gesehen habe, toi tu ne peux pas parler avec moi. dann kannst du nicht mit mir sprechen. Quand moi j'ai fui, Als ich war, toi là, du da, on ne peut pas se mettre ensemble. wir comme ça hätten uns avec hier toi. nicht zusammensitzen, stellen oder sitzen können. Et une personne qui tire sa gloire du passé. Eine Person, die seinen Ruhm oder ihren Ruhm aus der Vergangenheit zieht. Et tu vas voir un vieux très affaibli Und du wirst einen älteren, schwachen Mann sehen. qui dit que petit er Der sagt, petit Junge, orange als ich noch war, dann hätte ich dich schon längst geschlagen. Et ça c'est l'histoire, c'est Und das passé. ist Geschichte. Il y a des gens comme ça Es gibt solche Menschen, qui tirent leur gloire die du passé. ihren Ruhm aus der Vergangenheit ziehen. Et ce qui est encore plus tragique, Und das, was noch tragischer ist, ils se créent un passé qu'ils n'ont jamais sie eu. schaffen sich eine Vergangenheit, welche sie noch nicht hatten. Et nous à Kinshasa, quand on était Und wir in Kinshasa, als wir noch waren, à l'université, als wir auf der Uni waren, mais si tu attends cette personne s'exprimer en français, aber wenn du hörst, wie diese Person sich auf Französisch ausdrückt, et tu comprends directement qu'elle n'a wirst du jamais sofort été à verstehen, dass l'université, diese Person niemals auf der Uni war. ce sont des évidences. Das sind Beweise. Les gens se créent un passé qu'ils n'ont pas. Die Leute schaffen sich eine Vergangenheit, welche sie nicht hatten. Et les gens vivent dans le passé. Und die Leute leben in der Vergangenheit. Ils croient que le passé va revenir. Und sie glauben, dass die Vergangenheit wieder zurückkommt. Mais le passé, c'est le passé, il Aber ne die reviendra Vergangenheit pas. ist die Vergangenheit, sie wird nicht mehr zurückkommen. Et la Bible même dit, Und die Bibel sogar sagt, cela se trouve dans le livre d'Ésaïe. das befindet sich in Jesaja, Et là, c'est déclaré, da steht geschrieben, ne pensez plus aux événements passés. denkt nicht mehr an die vergangenen Sachen. Ne pensez plus aux Denkt événements nicht passés. mehr an die vergangenen Sachen. Tout simplement parce que le Ganz passé est einfach, passé. weil die Vergangenheit Vergangenheit ist. Tu dois vivre quelque chose Du de musst nouveau avec etwas Dieu. Neues leben durch Gott. Tu dois vivre Du musst quelque chose etwas Neues, de maintenant avec Dieu. etwas Neues des jetzigen Zeitpunktes mit Gott leben. Tu ne dois pas arrêter ta vie à parler du passé. Du darfst dein Leben nicht darauf begrenzen, nur von der Vergangenheit zu sprechen. Bien sûr que tu as fait de grandes choses dans le Sicherlich passé. hast du große Sachen in der Vergangenheit gemacht. Bien sûr, tu as atteint de grands objectifs dans le passé. Sicherlich hast du große Ziele erreicht in der Vergangenheit. Mais c'est le passé. Aber es ist die Vergangenheit. Maintenant, tu vis le présent. Nun lebst du in der Gegenwart. Et quand tu ne vis plus le présent, Und wenn du aber die Gegenwart nicht mehr lebst, c'est vraiment malheureux. ist es sehr bedauernswert. Et je vais encore parler un peu du présent. Und ich werde noch ein bisschen über die Gegenwart Et sprechen. c'est la deuxième partie du temps. Das ist der zweite Teil der Et Zeit. ceux qui ont fait la philosophie du temps, Diejenigen, die die Philosophie der Zeit gemacht haben, ils disent que le présent dure 3 sagen, secondes. dass die Gegenwart eine Dauer von 3 Sekunden hat. Et puis après 3 secondes, Und nach den 3 Sekunden ce n'est plus le présent, ist es nicht mehr die Gegenwart. c'est le passé. Es ist die Vergangenheit. Le présent, c'est le moment des Die opportunités. Die Gegenwart ist die Zeit der Gelegenheiten. Dans la vie, il y a Im des Leben opportunités qui se gibt es présentent. Gelegenheiten, die sich uns darbieten.
Tu vas commencer à réfléchir. Du wirst beginnen nachzudenken. Tu vas commencer à Du penser. wirst beginnen zu denken. Tu vas commencer à Du philosopher. wirst beginnen zu philosophieren. Mais les opportunités ne Aber durent pas die toujours. Gelegenheiten dauern nicht auf ewig. Quand une opportunité passe, elle Wenn passe. eine Gelegenheit vorübergeht, dann ist sie vorüber. Si tu n'as pas ces réflexes-là de pouvoir Wenn du nicht diesen Reflex reconnaître hast, les opportunités Möglichkeiten zu erkennen, que Dieu met devant toi, die Gott vor dir stellt, tu es en train de faire passer le temps. verlierst du Zeit. Et passer le temps, c'est synonyme de rater sa vie. Und die Zeit zu verlieren ist gleich ein Synonym dafür, sein Leben zu Et verpassen. laisse-moi te dire Und aujourd'hui, lass mich dir heute sagen, avant de perdre une minute de ta vie, bevor du eine Minute deines Lebens verlierst, tu dois commencer par perdre une seconde. musst du damit anfangen, eine Sekunde deines Lebens zu verlieren. Avant de perdre une heure de ta vie, Bevor du eine Stunde deines Lebens tu dois verlierst, commencer par perdre une minute. musst du damit anfangen, eine Minute deines Et Lebens zu avant de verlieren. foutre toute ta vie en l'air, Und bevor du dein ganzes Leben einfach so wegwirfst, tu dois commencer par perdre une année. musst du dabei anfangen, ein ganzes Jahr zu verlieren. C'est la raison pour laquelle nous, Das les ist der Grund, chrétiens, warum wir Christen nous devons prendre Wir conscience du müssen temps. uns der Zeit bewusst werden. Et la Bible ne dit pas Und die racheter Bibel des sagt maisons. nicht, kauft Häuser, Et la Bible ne dit pas Die Bibel sagt racheter nicht- de n'importe quoi. kauft sonst irgendwas. Mais la Bible dit Aber die Bibel sagt, racheter le temps. kauft die Zeit oder holt euch die Le Zeit. temps. Die Zeit, Car sans le temps, weil ohne Zeit tu ne peux rien faire. kannst du nichts machen. Le jour où tu prendras conscience An de dem Tag, wo dir l'importance du bewusst temps, wird, wie wichtig die Zeit eigentlich ist, tu verras ta vie changer. wirst du bemerken, wie dein Leben sich verändert. Le jour où tu te An décideras de dem ne pas Tag, perdre wo du une dich minute de ta entscheiden vie, wirst, keine Minute mehr deines Lebens zu tu verlieren, verras ta vie da changer. wirst du sehen, dass sich dein Leben verändern wird. Il y a des gens, Es gibt Menschen, tu te réveilles le du stehst matin, in der Früh auf, tu ne sais même pas ce que tu vas faire pendant cette journée. du weißt nicht einmal, was du machen wirst an diesem Tag. C'est tragique. Das ist tragisch. Tu te réveilles le matin, Du stehst in der Früh auf, tu ne sais pas ce que tu vas faire pendant cette journée. du weißt nicht, was du an diesem Tag machen wirst. Il faut que le peuple de Dieu, que nous puissions prendre conscience. Das Volk Gottes, welches wir sind, uns muss es bewusst werden. Et le présent, c'est le moment des Und die opportunités. Gegenwart ist ein Moment der Gelegenheit. Et je ne passerai pas sans dire, Und ich werde nicht vergessen zu sagen und verpassen zu sagen, il y a des gens es gibt Menschen, que Dieu fait passer dans nos vies. die Gott in unser Leben platzieren lässt oder durchgehen lässt. Ces gens-là sont là pour nous bénir, Diese Leute sind da, um uns zu segnen. mais on ne se rend pas compte. Aber uns kann es vielleicht nicht bewusst Ce sein. sont des Es opportunités sind Gelegenheiten, que Dieu a placées à côté de nous pour nos vies. die Gott uns beiseite gestellt hat für unser Leben. Souvent, quand ces personnes sont là à côté de nous, Auch wenn diese Menschen neben uns sind, da on bei uns, néglige ces gens-là. vernachlässigen wir diese Mais Menschen. ce sont des gens qui ne resteront pas éternellement là. Aber das sind Menschen, die nicht ewig in unserem Leben bleiben werden. Quand on n'a pas su profiter de ces personnes-là, Wenn wir nicht von diesen Menschen profitieren haben können, un jour Dieu va les eines prendre et Tages les wird amener der au Herr loin sie de nous. nehmen und sie weit weg von uns bringen. Et c'est alors qu'on va se rendre compte quelle Und erst importance dann ces wird uns gens-là. bewusst werden, wie wichtig diese Person eigentlich war. C'est la raison pour laquelle je vais vous dire Es ist der aujourd'hui, Grund, warum ich euch heute sagen will, ne néglige pas ton frère que Dieu place à côté de toi. Alléluia. vernachlässige nicht deinen Bruder, den Gott neben dir platziert. Ne néglige pas ta soeur que Dieu place à côté de toi. Vernachlässige nicht deine Schwester, welche der Herr neben dir platziert. L'homme, c'est un être social. Der Mensch ist ein soziales Wesen. Chaque bénédiction que Dieu fait passer dans nos vies, Jeder Segen, welches wir vom Herrn empfangen, ça passe par les autres. kommt von anderen, Ça passe par les gens. kommt von Menschen. Il n'y a aucune bénédiction qui Es tombe du gibt keinen ciel. Segen, welches vom Himmel runterkommt. Quand tu ne sais pas Wenn du nicht weißt, profiter des personnes que Dieu von place à Menschen zu côté de toi, profitieren, die Gott um dich herum gestellt hat, tu vas passer à côté de grandes bénédictions. wirst du viel Segen verpassen, Tu viel vas großes rater Segen. des Du opportunités wirst dans ta vie. Gelegenheiten verpassen in deinem Et Leben. quand tu rates des Und wenn du opportunités, diese Gelegenheiten verpasst, généralement, ce sont des opportunités qui ne viennent pas. normalerweise sind es Gelegenheiten, die nicht mehr zurückkommen. Aujourd'hui, ici, on dit Pasteur Peter, il est parti. Heute sagen wir, Pastor John ist gegangen, Mais quand il était ici, aber als er hier war, et quel était notre comportement à l'égard de notre pasteur? was für ein Verhalten hatten wir gegenüber unserem Pastor? Est-ce qu'on l'a pris vraiment à sa juste valeur? Haben wir ihn so wahrgenommen,
haben wir ihn gemäß seinem Wertes On wahrgenommen. peut aujourd'hui regretter, Wir können es heute bedauern, mais il est parti, il ne reviendra plus. aber er ist gegangen und er wird nicht mehr kommen. Mais aujourd'hui, il y a maman qui est là. Heute gibt es Mama Pastor, die da ist. Peut-être on ne la prend pas à sa juste valeur. Vielleicht nehmen wir sie auch nicht gemäß ihrem Wertes wahr. Et chaque jour, elle se tient ici pour Und prêcher. jeden Tag steht sie hier, um zu predigen. Et laisse-moi vous dire que pour Und lassen wir préparer euch un sagen, message, um eine Nachricht vorzubereiten, ce n'est pas quelque chose de facile. das ist nicht einfach. Et tu ne vas pas dormir parfois. Und manchmal wirst du sogar nicht schlafen Les können. gens sont en train de dormir, Die Leute schlafen, mais toi tu prépares le message. aber du bereitest die Nachricht vor. Les gens sont en train de Die dormir, Leute schlafen, mais toi tu organises aber l'église. du organisierst die Kirche. Et quand tu fais de tels sacrifices, Und wenn du solche Opferungen machst, et tu viens ici, tu und du remarques que kommst les hierher gens und du ne sont pas bemerkst, reconnaissants, dass die Leute nicht dankbar sind, c'est quelque chose qui fait mal. ist es eine Sache, die wehe tut. C'est la raison pour laquelle nous, Das les ist der enfants Grund, de Dieu, warum wir die Kinder Gottes, nous devons être wir capables müssen dazu fähig sein, d'être reconnaissants dankbar zu sein, quand ces personnes sont encore là. wenn diese Leute noch bei uns sind. Il noch faut que bei uns. nous ayons cette faculté-là de Wir pouvoir müssen die dire Fähigkeit merci haben, um zu sagen, wir müssen die Fähigkeit haben, um Danke sagen zu können, quand ces personnes sont encore là. wenn diese Leute noch um uns sind, noch da sind. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Et je vais encore parler du passé pour Und ich werde clôturer. noch einmal über die Vergangenheit sprechen, um abzuschließen. Et le passé, non, non, Vergangenheit. le futur plutôt. Ich meinte die Zukunft. Et le futur, c'est quelque Die chose Zukunft ist eine Sache, qui montre l'espoir die Hoffnung zeigt, et qui peut aussi montrer le désespoir. die auch Entmutigung zeigen kann. Et il y a une différence ici. Es gibt hier einen Unterschied. Le passé ne peut pas être influencé, Die Vergangenheit kann nicht beeinflusst werden, mais le futur Aber peut die être Zukunft influencé. kann beeinflusst werden. Tu peux changer ton avenir. Du kannst deine Zukunft verändern. Tu peux influencer ton Du avenir. kannst deine Zukunft beeinflussen. Tu as une partie active Du hast einen aktiven Teil, pour influencer ton avenir. um deine Zukunft zu beeinflussen. Tu as des choses entre tes mains Du hast Sachen in deinen Händen, pour influencer ton avenir. um deine Zukunft zu beeinflussen. C'est la raison pour laquelle la parole de Das Dieu ist der déclare, Grund, warum das Wort Gottes sagt, ne pensez plus aux événements passés. denk nicht mehr an die vergangenen Sachen, Car le passé, da die Vergangenheit, tu ne peux pas l'influencer. diese kannst du nicht beeinflussen. Mais le futur, Aber die Zukunft, tu peux l'influencer. die kannst du beeinflussen. Et Dieu même dit Und dans Gott sa selbst parole, sagt in seinem Wort, j'ai formé des projets pour vous. ich habe Projekte für euch geformt. Des projets de bonheur. Projekte voller Segen. C'est-à-dire que Dieu Das a des bedeutet, projets pour nous. Gott hat Projekte für uns. Mais laisse-moi vous dire Aber lasst mich euch sagen, que chaque projet que Dieu a jedes pour nous, Projekt, welches Gott für uns hat, il y a une partie qui nous est réservée. es gibt aber einen Teil, den wir dazu beitragen C'est müssen. la raison pour laquelle la Bible Das ist der dit Grund, warum die Bibel sagt, que nous sommes des petits dieux. wir sind kleine Götter. C'est-à-dire, nous Das avons bedeutet, wir haben de l'influence dans nos Einfluss vies. in unserem Leben. Et tu n'es pas là seulement pour subir les choses, Und du bist nicht nur da, um Sachen zu verfolgen, mais tu es aussi là pour influencer les choses. aber du bist auch da, um Sachen zu beeinflussen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Il y a des gens Es gibt Menschen, qui sont là, qui n'ont aucun projet dans la vie. die da sind und kein Projekt im Leben haben. Et tu ne cherches pas à influencer ta vie. Und du versuchst doch nicht dein Leben zu beeinflussen. Tu ne cherches pas à planifier Du ta vie. versuchst doch nicht dein Leben zu planen. Mais Dieu dit Aber Gott sagt, que nous avons de l'influence. wir haben Einfluss. Tu as la responsabilité Du hast die Verantwortung, de construire le temple que tu es. den Tempel zu konstruieren, welcher du bist. Tu as aussi la responsabilité Du hast auch die Verantwortung, de détruire le temple. den Alléluia. Tempel zu zerstören. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Moi, je ne suis pas fan Ich bin kein Fan des gens qui disent von Leuten, die sagen, que je laisse tout entre les mains de Dieu. ich lasse alles in den Händen Gottes. J'abandonne tout entre les mains de Ich Dieu. gebe alles dem Herrn hin. Dans un sens, c'est correct. In einem Sinn ist es korrekt, ja. Mais dans l'autre sens, ce n'est pas Aber auf correct. der anderen Seite ist es nicht korrekt. Parce que même Jésus, Weil Gott selbst, il n'a pas fait tout le travail. er hat selbst nicht die ganze Arbeit gemacht. Il a eu besoin
de 12 personnes à Er côté hat de lui 12 Personen neben sich gebraucht, pour faire le travail ensemble avec lui. die Arbeit gemeinsam mit ihnen zu machen. Et la Bible déclare que nous Die sommes Bibel des sagt- ouvriers avec Dieu. Wir sind Arbeiter gemeinsam mit Gott. Ce sont des vérités Das sind Wahrheiten, que nous, les enfants de Dieu, nous die devons wir Kinder comprendre. Gottes verstehen müssen. Et ce sont de telles vérités Und das sind Wahrheiten, qui font à ce que des choses que nous déclarons souvent, die dazu führen, dass die Sachen, die wir deklarieren, nous aussprechen, ne les vivons pas. nicht leben. Parce que nous vivons Weil dans l'utopie. wir in der Utopie leben. On vit dans des fantaisies. Wir leben in Fantasien. Tu dis des choses qui Du ne vont pas sagst se Sachen, die réaliser. sich nicht realisieren werden. Parce que tout simplement, toi-même, ganz tu ne einfach, prends pas du une part selbst active dans ces Keinen choses-là. aktiven Teil beiträgst zu dieser Sache. Laisse-moi te dire Lass mich dir sagen, que ton avenir, deine Zukunft, tu peux l'influencer. du kannst sie beeinflussen. Je reprends ton Ich avenir, tu peux wiederhole, l'influencer. deine Zukunft kannst du Je reprends beeinflussen. encore ton Ich avenir, tu peux wiederhole, deine l'influencer. Zukunft kannst du beeinflussen. Il faut que tu te décides Du aujourd'hui musst dich heute dazu entscheiden, d'influencer ton avenir. deine Zukunft zu beeinflussen. Si tu n'influences pas ton Wenn du avenir, deine Zukunft nicht beeinflusst, c'est le diable qui va ist l'influencer. es der Teufel, der es beeinflussen wird. Et si tu laisses ton avenir Und entre les mains du diable, Wenn du deine Zukunft in den Händen des Teufels lässt, c'est quelque chose de tragique. ist es was sehr Tragisches. Aujourd'hui, Heute, nous les enfants de Dieu, wir die Kinder Gottes, nous devons prendre cette responsabilité wir müssen diese Verantwortung nehmen, d'influencer nos vies, unsere Leben zu beeinflussen, d'influencer notre avenir, unsere Zukunft zu beeinflussen, de monter des projets pour changer nos avenirs. Projekte zu haben, unsere Zukunft zu verändern. Tu ne peux pas seulement être là, Du kannst nicht einfach nur da sein, en train de prier. indem du betest. pries. Du betest. Il y a des gens qui ont déjà reçu des exaucements. Es gibt Menschen, die schon Antworten empfangen haben. Ces exaucements sont là à côté Diese d'eux. Antworten sind da neben ihnen. Mais ils ne voient pas les Aber exaucements. sie sehen die Antworten nicht. Ils continuent à Sie prier. beten weiterhin. Ils prient, Sie beten, ils prient, sie beten, ils prient et sie rien n'arrive. beten und nichts kommt. Et la Bible déclare, Und die Bibel sagt, vous priez, ihr betet vous ne recevez pas und ihr empfängt nicht, parce que vous priez mal. weil ihr schlecht betet. Chaque prière Jedes Gebet a une partie active. hat einen aktiven Teil. Chaque prière que tu Jedes élèves Gebet a une partie hat active. einen aktiven Teil. Chaque prière que tu élèves, Jedes Gebet, welches du erhebst, tu as une du responsabilité dans hast cette eine prière. Verantwortung in diesem Gebet. Et quand tu ne comprends pas ta responsabilité dans une prière, Und wenn du deine Verantwortung in diesem Gebet nicht verstehst, cette prière, elle ne va pas s'accomplir. wird dieses Gebet sich nicht verwirklichen. Les enfants de Dieu sont des paresseux, Die Kinder Gottes sind faule Kinder. des fainéants Faule Kinder, qui ne veulent pas travailler, die nicht arbeiten wollen, qui ne veulent pas organiser leur vie, die ihr Leben nicht organisieren qui wollen, ne veulent pas prendre leur avenir au sérieux, die ihre Zukunft nicht ernst nehmen qui wollen, attendent à ce que Dieu fasse les die tout. darauf warten, dass Gott alles macht. Il y a une multiplication du pain, Es gab eine Multiplikation vom Brot. mais les 3 pains qui ont été multipliés, Aber die 3 Brote, die vermehrt worden sind, ce n'est pas Jésus qui a amené ces 3 pains. nicht Jesus hat diese 3 Brote gebracht. Ces 3 pains qui ont été Diese multipliés, 3 Brote, die vermehrt worden waren, c'est le peuple qui les a amenés. das Volk hat sie mitgebracht. Et nous aujourd'hui, dans Und l'église, wir heute in der Kirche, nous demandons à wir Jésus de multiplier les bitten den pains, Herrn, Brot zu multiplizieren, qu'il amène lui-même les pains dass er selbst das Brot bringt et qu'il les multiplie pour nous. und dass er es für uns multipliziert. C'est pas normal. Das ist nicht normal. Et je donnerai encore un exemple. Und ich gebe noch ein weiteres Beispiel. Moïse à la montagne. Moses auf dem Berg. Dieu parle à Moïse. Gott spricht zu Moses. Et Dieu dit à Moïse, Und Gott sagt zu Moses, va voir ce peuple-là. geh und such dieses Volk auf. Et Moïse dit, Und Moses sagt, comment le peuple-là va croire à moi? wie wird dieses Volk an mich glauben können? Dieu posa une question. Und der Herr hat ihm eine Frage gestellt. Qu'est-ce que tu as entre tes mains? Was hast du in deinen Händen? Qu'est-ce que tu as entre Was tes mains? hast du in deinen Händen? Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, à celui qui a, derjenige, der hat, on ajoutera.
dem wird man noch hinzufügen. À celui qui n'en a pas, Derjenige, der nichts hat, on enlèvera même le peu qu'il a. dem wird man sogar das wenige wegnehmen, welches er hat. C'est-à-dire, en Das réalité, bedeutet in Wahrheit, la personne qui dit qu'elle n'a pas, die Person, die sagt, dass sie nicht hat, elle a quelque chose qu'elle ne voit pas. hat etwas, welches sie eigentlich nicht Parce sieht. qu'on ne peut pas enlever si tu n'as rien. Weil man kann dir nichts wegnehmen, was du nicht hast. Si on enlève, c'est que tu avais quelque chose. Wenn man dir etwas wegnimmt, dann heißt es, du hattest Et la etwas. question que Dieu Und a die posée à Frage, Moïse, die Moses Gott gestellt hat, qu'est-ce die que Gott tu Moses as gestellt hat, entre tes mains? was hast du in deinen Händen? Dans cette circonstance, In diesem Umstand et je pense que Moïse était étonné. war Moses echt verwundert. Parce qu'il n'avait entre ses mains qu'un bâton. Er hatte nur in seinen Händen einen Stock. Parfois, toi aussi, tu peux négliger ce que tu as entre tes mains. Vielleicht vernachlässigst du auch das, was du in deinen Händen Mais hast. peut-être le peu que tu as entre tes Aber mains, vielleicht das wenige, was du in deinen Händen hast, c'est ça qui peut changer ta vie. ist das, was dein Leben verändern kann. Mais Moïse ne savait pas Und Moses wusste das nicht, que c'est seulement un simple bâton qu'il utilisait denn er hat nur einen einfachen Stock verwendet, pour paître les troupeaux. um die Herde zu leiten. C'est ce bâton-là qui a divisé la mer Rouge. Dieser Stock hat das Rote Meer geteilt. C'est ce bâton-là qui a accompli des miracles. Dieser Stock hat Wunder vollbracht. C'est la raison pour laquelle nous, les Das enfants ist de der Dieu, Grund, warum wir Kinder Gottes, nous ne devons pas négliger des choses que nous avons. wir dürfen die Sachen nicht vernachlässigen, die wir haben. Il faut que nous prenions une partie active dans chaque bénédiction. Wir müssen einen aktiven Beitrag leisten in jedem Segen. Chaque personne qui a cette façon de penser Jede Person, die diese Art und Weise hat zu denken, fait de grandes choses dans la vie. macht große Sachen im Leben. Quand tu n'as pas participé à quelque chose, Wenn du an etwas nicht teilgenommen hast, tu ne sauras pas garder cette chose-là. wirst du es nicht schaffen, diese Sache für dich zu Tu vas la bewahren. perdre. Oder du wirst die Sache verlieren. Et dans la vie, il ne faut pas toujours être à la poursuite du miracle. Und im Leben darf man nicht immer auf der Suche nach Wundern sein. Car ceux qui ont mangé le pain dans le désert, Weil diejenigen, die das Brot in der Wüste gegessen ils haben, sont encore revenus pour manger le pain. sind noch einmal zurückgekommen, um Brot zu essen. Et Jésus a dit, cette fois-ci, il n'y a pas de Und multiplication. Jesus hat gesagt, und dieses Mal gibt es kein Brot. C'est-à-dire, à un moment Das donné, bedeutet, zu einer bestimmten Zeit les miracles s'arrêtent. hören die Wunder auf. Dieu, ce n'est pas seulement un Dieu qui travaille dans les miracles. Gott ist nicht nur ein Gott, der in Wundern agiert oder handelt, Dieu peut aussi travailler dans des Gott choses simples. kann auch in den einfachen Sachen handeln. Dieu peut changer ta vie d'une Gott façon simple. kann dein Leben auf einer ganz einfachen Weise verändern. Dieu peut t'amener très loin Gott kann dich sehr weit bringen d'une façon simple. durch eine ganz einfache Art und Weise. Toi, tu attends que des Du choses erwartest changent dir, dass sich die d'une Sachen façon exceptionnelle. verändern auf einer ganz besonderen Art und Weise. Mais Dieu les attend d'une façon simple. Aber Gott macht es auf einer ganz einfachen Et le Weise. peuple d'Israël a vu Und das Volk Israel hat gesehen, 40 ans durant la manne est tombée. 40 Jahre lang ist die Manna runtergefallen vom Himmel. Mais un jour, la manne s'est Aber eines arrêtée. Tages fiel es nicht mehr vom Himmel. Ce peuple-là devait travailler. Dieses Volk musste anfangen zu arbeiten. Et ce peuple-là devait agir. Und dieses Volk musste agieren. C'est la raison pour laquelle Das ist der Grund, warum je vous dis ich euch sage, que nous devons toujours savoir préparer notre avenir. wir müssen wissen, wie wir unsere Zukunft vorzubereiten Il haben. ne faut pas tout laisser entre les mains de Dieu. Man darf nicht alles in den Händen Gottes lassen. Dieu est capable de tout faire, Gott ist fähig, alles zu machen, mais il ne veut pas tout faire. aber er wird nicht alles machen. Il veut te donner une part de Er will responsabilité. dir einen Teil der Verantwortung geben. Il veut te donner une certaine liberté Er will dir eine gewisse Freiheit pour geben, que tu puisses changer ta vie. damit er dein Leben verändern kann. Sinon, la prière n'aurait aucun sens. Sonst hätte das Gebet gar keinen Sinn. Et Dieu dit Und Gott sagt, qu'il fera dass er machen wird, selon ce que nous avons fait attendre dans ses oreilles. gemäß dem, was wir zu seinen Ohren haben gelangen lassen. Moi, je te dis aujourd'hui, tu as de l'influence. Ich sage dir heute, du hast Einfluss. Et je reprends encore, tu as Und de ich l'influence. wiederhole, du hast Einfluss. Et je reprends Und encore, ich tu as de wiederhole einmal, du l'influence. hast Einfluss. Je reprends, Ich tu as de wiederhole, l'influence. du hast Einfluss. Tu as de l'influence. Du hast Einfluss. Il faut que cette influence-là, Dieser Einfluss, tu l'appliques. diesen Einfluss musst du anwenden. Et les gens peuvent prier pour toi. Und die Menschen können für dich beten. Ils font des déclarations devant. Sie machen hier vorne Aussprüche. Tu vas quelque part, on te pose les mains, Du gehst irgendwo hin und man gibt auf dir die Hände on t'impose les pieds. und man gibt auf dir die Füße.
Et j'ai même vu hier sur Facebook Und ich habe gestern sogar auf Facebook gesehen, un prophète ein Prophet, qui lavait son visage. der sein Gesicht gewaschen hat. Et cette eau-là dont il était en train de laver son visage, womit er sein Gesicht gewaschen hat, et tous les fidèles venaient alle Treuen sind gekommen, se prosterner là en dessous. haben sich dann da Et l'eau du hineingefallen. visage du prophète Und das Gesicht vom Wasser des Propheten tombe sur toi, tu es béni, tu ist auf pars. dich getropft und du warst dann gesegnet und konntest Et les gehen. gens étaient en train de se précipiter pour recevoir cette eau qui tombait du visage du Und die prophète. Leute haben sich beeilt, ein bisschen Wasser von diesem Gesicht zu Et bekommen. laisse-moi te dire, même si Und on lass mich te dir lavait sagen- avec cette eau-là, Und auch wenn man nicht mit diesem Wasser waschen würde, si tu ne sais pas faire la part des choses, wenn du nicht den Teil, wenn du keinen eigenen aktiven Beitrag si tu ne leistest, respectes pas la valeur du temps, wenn du die Zeit nicht respektierst, si den tu Wert ne der prends pas Zeit, ton avenir au sérieux, wenn du deine Zukunft nicht ernst nimmst, tu ne vas pas réussir. wirst du nicht erfolgreich sein. Et je vais survoler un tout petit peu les thèmes d'aujourd'hui. Und ich gehe ein bisschen außerhalb vom Thema. Sur ce, on va un peu parler des 4 habitudes qui font perdre le temps. 4 habitudes. Die 4 Eigenschaften, die dazu führen, dass wir Zeit verlieren. Et cette liste-là, elle n'est pas exhaustive. Und diese Liste ist noch nicht genug. C'est-à-dire Das qu'il y en a bedeutet, d'autres habitudes es qui gibt auch peuvent noch faire andere perdre du temps. Gewohnheiten, die dazu führen können, dass wir unsere Zeit verlieren. Mais moi, aujourd'hui, je Aber vais ich vous en heute- donner 4. Ich gebe euch 4 Eigenschaften mit. Et le texte que nous allons lire, Den Text, den wir dazu lesen werden, ist c'est le livre d'Éphésiens 5, Epheser verset 7. 5, Vers 7. Et ce verset-là, je vous l'ai déjà donné. Und diesen Vers habe ich euch schon gegeben. Rachetez le temps. Kauft die Zeit oder holt die Zeit ein. Rachetez le temps. Holt die Zeit ein. Dieu prend le temps au sérieux. Gott nimmt die Zeit ernst. Quand tu es encore jeune, Wenn du jung bist, c'est le moment de servir Dieu. ist es der Moment, um dem Herrn zu dienen. Quand tu es encore fort, Wenn du noch stark bist, c'est le moment de servir ist es Dieu. der Moment, dem Herrn zu dienen. Quand tu es encore en bonne Wenn du santé, noch gesund bist, c'est le moment de servir ist Dieu. es ein guter Moment, um den Herrn zu Et ici, dienen. Dieu dit Und hier sagt der Herr, que nous devons racheter dass le temps. wir die Zeit einholen sollen. C'est très sérieux. Das ist sehr ernst. Il y a des gens qui ratent leur vie. Es gibt Leute, die ihr Leben verpassen. Et quand une personne, tu prends le temps au sérieux, Und wenn du eine Person bist, die die Zeit ernst nimmt, tu es condamné à la réussite. bist du zum Erfolg bestimmt. Et l'habitude que je vais traiter en premier, Und die Gewohnheit, die ich euch zuerst nennen werde, c'est ce qu'on appelle la procrastination. ist das, La procrastination. Procrastination. das ist die Prokrastination. Procrastination. Prokrastination. Et la procrastination, Die Prokrastination c'est l'habitude Ist die de Gewohnheit. renvoyer des choses à plus tard. ist die Gewohnheit, Sachen immer zurückzuschieben. Et la parole de Dieu Das dit, Wort Gottes sagt, ne remets pas à demain ce que tu peux faire. Hein. leg nicht Aujourd'hui. das auf morgen, was du eigentlich heute hättest machen können. Il y a des gens Es gibt Leute, qui aiment toujours repousser des choses. die Sachen immer nach hinten verrücken wollen oder Et quelque verschieben chose que wollen. tu peux faire aujourd'hui, Eine Sache, die du heute machen kannst, je le ferai demain. das mache ich dann morgen. Je le ferai Ich demain. mache es dann morgen. Je le ferai demain. Ich mache es dann morgen. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, à chaque jour jeder Tag suffit sa peine. reicht in sich selbst. Il y a des gens qui utilisent ces versets-là d'une façon abusive. Es gibt Leute, die diesen Vers schlecht verwenden, wenn ich das so sagen kann. Ils utilisent ces versets-là Sie verwenden diesen Vers, pour justifier leur paresse. um ihre Faulheit rechtfertigen. À chaque jour suffit sa peine. Jeder Tag reicht sich selbst. Mais ce verset veut dire Aber dieser Vers en vérité bedeutet eigentlich in Wahrheit, que chaque jour, jeder Tag c'est une opportunité ist eine Gelegenheit, pour faire ce que tu dois faire ce um jour-là. das zu machen, was du an diesem Tag machen musst. Tu as des choses à faire. Du hast Sachen zu tun Et la Bible dit, und die Bibel sagt, ne vous inquiétez pas du lendemain. sorgt euch nicht um morgen. Mais ici, on parle seulement Aber hier spricht man nur von de l'inquiétude. den Sorgen. Mais on ne dit pas de ne Aber pas man sagt préparer le lendemain. Man sagt nicht, dass man nicht seinen Morgen vorbereiten Ce sont des soll. choses que le peuple de Dieu doit comprendre. Das sind Sachen, die das Volk Gottes verstehen muss. Il y a des versets dans la Bible Es gibt Versen in der que nous Bibel, utilisons d'une die wir façon verwenden, abusive. auf falsche Weise verwenden.
À chaque jour suffit sa peine. Jeder Tag reicht in sich völlig aus. Quelqu'un qui est là, Jemand, der da ist, qui ne prépare pas le jour suivant, der die folgenden Tagen nicht vorbereitet, qui n'organise pas sa vie, der sein Leben nicht organisiert, qui dit qu'à chaque jour suffit sa der peine. sagt, dass jeder Tag in sich selbst genug ist. Quand on dit à chaque jour suffit sa Wenn peine, man sagt, jeder Tag ist in sich selbst cela genug, veut dire que les âmes que tu dois gagner aujourd'hui, die Seelen, gagne-les aujourd'hui. die Seelen, die du heute gewinnen sollst, gewinne sie auch heute. Cela veut dire que Das l'œuvre de Dieu que tu dois die faire Tat aujourd'hui, Gottes, die du heute fais-le machen musst, aujourd'hui. mache es heute. Cela veut dire Das que si bedeutet, tu dois aller à l'école Wenn du in die aujourd'hui, Schule gehen va musst, à l'école dann aujourd'hui. gehe heute in die Schule. À chaque jour, Jeder Tag suffit sa peine. genügt sich in sich selbst. Cela veut dire Das bedeutet, que la paresse die Faulheit te poussera toujours wird dich immer dazu à führen, remettre des choses à demain. Sachen zu verschieben, Je vais auf faire ça morgen zu demain. verschieben. Je vais faire ça Ich demain. werde das morgen machen. Et en réalité, Aber in Wirklichkeit, quand tu repousses une chose importante à demain, wenn du eine wichtige Sache auf morgen verschiebst, tu vas aller regarder la télé. wirst du fernschauen gehen. Tu repousses quelque chose d'important à demain Du verschiebst etwas Wichtiges auf morgen, pour faire quelque chose qui n'est pas même moins important, um eine Sache zu machen, die nicht einmal gleich so wichtig mais ist, qui est inutile. aber die unnötig ist. C'est ça qu'on appelle la procrastination. Das ist das, was man die Prokrastination Et nennt. la procrastination Und die Prokrastination fait que plusieurs personnes führt ratent leur dazu, vie. dass viele oder mehrere Leute ihr Leben verpassen. Plusieurs personnes ratent leur Viele existence. verpassen ihre Existenz. Et la parole de Dieu dit Und das Wort Gottes sagt, que le jour favorable, c'est aujourd'hui. der günstige Tag ist heute. Le moment favorable, c'est Der günstige maintenant. Moment ist jetzt. Et le moment pour toi pour être béni, Und c'est der Moment aujourd'hui. für dich gesegnet zu werden ist Et le jetzt. Ist jour pour heute. toi, Und der Tag pour für dich, transformer ta vie, um dein c'est Leben zu aujourd'hui. verändern, ist heute. Faut pas que tu te mettes là à attendre Du darfst demain. nicht hier stehen und auf morgen warten, Faut pas que tu te mettes là à Du attendre darfst qu'une nicht autre hier stehen, personne vienne changer ta damit vie. eine andere Person kommt und dein Leben verändert. C'est aujourd'hui. Es ist heute. En Swahili, on a une phrase Aus célèbre. Swahili hat man einen bekannten Satz. On dit Léo Joe, Léo. C'est-à-dire, aujourd'hui, c'est aujourd'hui. Heute ist heute. Ça, il faut que nous, les chrétiens, nous le comprenions. Wir Christen, wir müssen das verstehen. Tu repousses les choses. Du verschiebst die Sache. Même en psychologie, Auch in der Psychologie on dit, sagt man, dans la vie, il faut im commencer Leben muss man anfangen par des choses durch Sachen, qui sont urgentes et importantes. die wichtig also die dringend und wichtig sind. Tu te réveilles le matin, Du stehst in der Früh auf, tu te poses la question, du stellst dir die Frage, quelles sont les choses qui sont urgentes et importantes? was sind die Sachen, die dringend und wichtig sind heute? Quand tu termines les urgences, Wenn du die dringenden Sachen gemacht hast, tu passes maintenant à la deuxième case. gehst du nun zum zweiten Schritt weiter. Quelles sont des choses qui sont moins urgentes mais importantes aujourd'hui? Was sind die Sachen, die weniger dringend sind, aber wichtig sind heute? Parce que ces choses-là qui sont Weil diese Sachen, moins urgentes et importantes, die weniger dringend sind, aber wichtig dans sind, quelques temps, elles in deviendront einiger urgentes Zeit et werden importantes. sie dann dringend und wichtig werden. Et après, tu vas aller à la case des Und choses zum dritten Schritt wirst du dann kommen, qui sont urgentes et moins importantes. die dringend sind, aber weniger wichtig. Là, tu vas maintenant aux choses qu'on fait communément, Da gelangst du den Sachen, die wir gemeinsam machen, qui sont moins urgentes die et moins weniger importantes. dringend sind und weniger wichtig. Mais nous, les chrétiens, nous passons notre temps Aber wir, souvent die Christen, wir verbringen oft unsere Zeit aux choses qui sont moins mit urgentes Sachen, et moins die importantes. weniger dringend sind und weniger wichtig. Il faut que nous puissions revoir notre Wir façon. müssen unsere Art zu sehen erneuern. Et je vais passer au deuxième Und point. ich gehe zum zweiten Charakter zu. Et ça, c'est la deuxième chose Das ist die zweite Sache, qui fait à ce que nous die puissions dazu perdre du führt, temps dans nos dass wir vies. unsere Zeit verlieren. Manque des objectifs. Ein Mangel an Zielerreichung. On n'a pas de projet dans Wir la haben vie. keine Projekte im Leben. Même Dieu, Auch Gott il se fixe des objectifs. hat sich Ziele festgelegt. Dans le livre de Genèse 1, In verset 26, Genesis 1,26 il dit, faisons l'homme à notre image. schaffen wir den Menschen nach unserem Ebenbild. Faisons l'homme à notre image. Machen wir den Menschen nach unserem Ebenbild. Tu ne peux pas marcher comme ça dans la vie Du kannst nicht einfach so durchs Leben gehen, sans avoir des projets. ohne Projekte zu haben.
Tu ne peux pas marcher dans la vie Du kannst nicht einfach so durchs Leben gehen, sans avoir quelque chose entre ta main. ohne irgendetwas in deinen Händen zu haben. Quand tu vas chez Dieu, Wenn du zu Gott hingehst, tu vas avec quoi? womit gehst du? Tu demandes l'argent à Du Dieu. bittest Gott um Geld. Tu amènes quel projet devant Dieu? Was für ein Projekt bringst du vor dem Herrn? Chaque avion a besoin de l'aéroport pour atterrir. Jedes Flugzeug braucht einen Flughafen, um anzukommen. Il y a des gens qui demandent la bénédiction à Dieu. Es gibt Menschen, die Gott nach Segen bitten. Et la bénédiction est en train de survoler leur vie. Und dieser Segen schwebt über ihr Leben. Mais cette bénédiction-là Aber ne dieser trouve Segen pas d'endroit dans leur vie pour atterrir. Findet keinen Platz, wo es landen kann. Nous devons préparer Wir müssen nos vies à la bénédiction. wir müssen unser Leben auf Segen Nous vorbereiten. devons préparer Wir müssen notre avenir à la bénédiction. unsere Zukunft auf Segen vorbereiten. Et ici, Dieu pose une question à Moïse. Qu'est-ce que tu as entre tes mains? Und Gott stellt Moses die Frage, was hast du in deinen Händen? Si tu veux être béni financièrement, Wenn du finanziell gesegnet werden willst, monte un projet. zeig deine Projekte. Si tu veux être béni financièrement, Wenn du auf finanzieller Weise gesegnet werden willst, va étudier. geh und lerne etwas. Si tu veux être béni Wenn du auf financièrement, finanzieller Weise gesegnet werden willst, cherche un travail. suche eine Arbeit. Tu dors jusqu'à 12 heures. Est-ce Du que le schläfst travail va bis venir te chercher à la 12. maison? Glaubst du, dass die Arbeit zu dir nach Hause kommen wird und dich aufsuchen wird? Quelqu'un qui se dit arbeitslos. Jemand, der sagt, ich bin arbeitslos, sans emploi. Arbeitslos. Sans emploi. Et il y a aussi ceux qui le Es disent, gibt auch qui le diejenigen, disent die, avec sagen, fierté. Hein? die es mit Stolz sagen. Je suis arbeitslos. Ich bin ohne Arbeit. En réalité, Aber in Wirklichkeit il faut en avoir honte. muss man sich dafür schämen. Parce que la parole de Dieu déclare, Weil das Wort Gottes sagt, c'est l'œuvre de tes mains qui te bénira. die Arbeit deiner Hände wird dich segnen. Nous devons travailler. Wir Le travail, müssen ce n'est pas une arbeiten. punition. Die Arbeit ist keine Le travail, Strafe. c'est une Die Arbeit bénédiction. ist ein Segen. Et moi, chaque fois que je me pointerai ici, Jedes Mal, wenn ich hier vorne stehe, j'encouragerai le peuple de Dieu à travailler. werde ich das Volk des Herrn dazu ermutigen, zu arbeiten. J'encouragerai les jeunes à Ich werde die étudier. Jugendlichen ermutigen, etwas lernen zu können. J'encouragerai les jeunes à créer des Ich werde projets. die Jugendlichen dazu ermutigen, Projekte zu schaffen. Il y a des milliardaires qui ont Es 25 gibt ans. Milliardäre, die 25 Jahre alt Et sind. pourquoi pas toi? Warum nicht du auch? Des jeunes enfants hein, Junge Kinder, qui ont beaucoup d'argent die viel Geld haben et qui ont créé des applications und qui die leur ont rapporté Apps beaucoup d'argent. geschaffen haben, die ihnen sehr viel Geld gebracht Et haben. ce sont des choses que toi et moi, nous pouvons aussi faire. Und das sind Sachen, die du und ich auch machen können. Et nous utilisons notre temps à Wir seulement verwenden prier. aber unsere Zeit nur, um zu beten. Prier, c'est bien. Beten ist Il gut. faut bien prier. Man muss gut Tu beten. pries bien, mais Du après betest avoir gut, prié, aber nachdem du gebetet hast, fais quelque chose. mach etwas. Tu pries bien, mais Du après avoir betest prié, gut, aber nachdem du gebetet hast, va étudier. geh und lerne etwas. Ça ne sert à rien d'être là, Es tu bringt sich n'étudies nichts, pas. dass du nichts lernst. Tu restes là, tu dis, Du bleibst da und sagst, avant l'examen, je vais aller prier. bevor der Prüfung werde ich beten gehen. Je sais de quoi je suis en train de vous parler maintenant. Ich weiß, wovon ich spreche. Parce que moi, j'ai fait des examens avec 1500 pages à étudier, ici en Autriche, en Allemagne. Weil ich habe Prüfungen gemacht, wo man 1500 Seiten lernen musste, hier in Österreich, auf Deutsch. Et quand vous allez dire que c'est difficile, Und wenn man sagt, es ist schwierig, je connais ces difficultés. ich kenne diese Schwierigkeit. À mon âge, In meinem Alter, avec mon petit allemand, mit meinem kleinen Deutsch. j'ai étudié, j'ai Ich habe réussi. gelernt und ich war erfolgreich. Et je suis diplômé en assistance sociale en Autriche. Und ich bin diplomierter Sozialarbeiter in Österreich. Et c'est la raison pour laquelle je vous encourage. Das ist der Grund, warum ich euch ermutige. Il faut aller à l'école. Man muss in die Schule Il gehen. faut étudier. Man muss etwas dazu Il faut apprendre. lernen. Man muss lernen. Il faut que la bénédiction Das Segen trouve quelque part muss dich irgendwo pour finden. atterrir. Muss einen Ort finden, wo es landen kann. Tu es une personne bénie. Du bist eine gesegnete Person. Tu as la bénédiction en Du toi. hast Segen in dir.
Toutes les bénédictions que tu cherches, All Segen, wonach du suchst, tu en as. die hast du. Tu dois tout simplement les activer. Du musst sie nur aktivieren. Peut-être ils sont quelque part, Vielleicht sind sie irgendwo, mais elles ne sont pas encore activées. aber sie sind noch nicht Et aktiviert. laisse-moi te dire que le meilleur moyen Aber pour lass mich dir activer une sagen, die beste bénédiction, Möglichkeit, um dieses Segen zu aktivieren, c'est de travailler. ist zu arbeiten. C'est de travailler. Ist zu arbeiten. La multiplication des pains. Die Vermehrung der Brote. Le peuple a amené 3 pains. Das Volk hat 3 Brote gebracht. Et Jésus pouvait faire sortir 3 pains et Und multiplier. Jesus hätte 3 Brote rausbringen können und Il sie était capable de multiplizieren le können. faire, Er war imstande dazu, das zu machen, mais il ne l'a pas fait. aber er hat es nicht getan. Où sont tes 3 pains? Wo sind deine 3 Brote? Tu demandes la bénédiction financière. Du bittest um finanzielle Segen. Tu n'apportes pas l'offrande. Du bringst nicht keine Opfergabe. Offrande, tu Dein n'apportes Zehntes pas. bringst du nicht. On compte toujours ici, on a moins d'argent. Man zählt immer, wir haben immer wenig Geld, Parce que toi, tu n'apportes pas l'offrande. weil du nicht dein Zehntes bringst. Et comment est-ce que tu vas être béni si tu Wie n'apportes willst pas du l'offrande? gesegnet werden, wenn du nicht dein Zehntes bringst? La parole de Dieu déclare, Das Wort Gottes sagt, apportez dans ma maison bringt in mein Haus vos dîmes et vos offrandes. eure Opfergaben und euer Et Zehntes. vous allez voir si je n'ouvrirai pas pour vous les écluses des Und ihr cieux. werdet nicht sehen, ob ich die Himmelspforten für euch öffnen werde. Ces choses-là sont très importantes. Diese Sachen sind sehr wichtig. Ce sont des petites choses Das sind kleine Sachen, que nous, les enfants de Dieu, die wir, die Kinder Gottes, on ne tient pas compte. nicht wertzuschätzen Mais wissen. la parole de Dieu déclare Aber das Wort Gottes sagt, que tes succès se cachent dans les petites choses que nous négligons. der Erfolg verbirgt sich in den kleinen Sachen, die wir vernachlässigen. Si tu mets des petites choses en pratique, Wenn du die kleinen Sachen umsetzt, tu vas voir des succès. wirst du Erfolg sehen. Mais quand tu négliges les petites choses, Aber wenn du kleine Sachen vernachlässigst, tu vas foutre ta vie en l'air. wirst du dein Leben einfach so wegwerfen. Enfant de Dieu, Kinder Gottes, serviteur de Dieu, Diener Gottes, servante de Dieu, Dienerinnen Gottes, mettons-nous au travail. setzen wir uns an die Ne Arbeit. remettons pas à demain le travail de Dieu. Schieben wir die Sachen Si Gottes tu wieder es ici vor. et que tu n'as pas encore Wenn du reçu le hier Seigneur, bist und du noch nicht den Herrn empfangen hast, ne remets pas ça à demain. verschiebe das nicht auf morgen. Car le jour favorable, Der günstige Tag c'est aujourd'hui. heute ist. Et ne passe pas ton temps. Und verschwende nicht deine Zeit. Jésus revient bientôt. Jesus kommt bald zurück. Si tu ne marches pas avec Jésus, Wenn du nicht mit ihm gehst, c'est le moment. ist es der Moment. Si tu fumes en cachette, Wenn du im Verborgenen rauchst, c'est le moment d'arrêter de dann ist es fumer. der Moment, jetzt Jésus revient aufzuhören. bientôt. Jesus kommt bald Et la zurück. parole de Dieu déclare, Und das Wort Gottes sagt, celui qui détruit les temples de Dieu, derjenige, der den Tempel Christi il sera zerstört, lui-même détruit. er selbst wird zerstört Si tu werden. prends de la drogue, Wenn du Drogen nimmst, c'est le moment d'arrêter. ist es der Moment, um aufzuhören. Parce que Jésus revient Weil bientôt. Jesus kommt bald zurück. Si tu ne travailles encore pour Dieu, si tu ne travailles pas pour l'œuvre Wenn de du Dieu, nicht für die Arbeit Gottes c'est le arbeitest, moment de le ist es faire. der Moment, das zu machen. Jésus revient bientôt. Jesus kommt bald zurück. Laisse-moi te dire Lass mich dir sagen, que chaque chose jede Sache, que tu devais faire aujourd'hui, die du heute hattest machen tu müssen, crois qu'il sera facile de le faire demain. wo du aber glaubst, dass es einfach ist, morgen zu machen. Chaque jour qui Jeder passe, Tag, der vorübergeht, cette chose devient diese Sache compliquée. wird schwieriger. Si tu es fumeur, Wenn du rauchst, ne crois pas que la journée glaube de demain nicht, sera plus facile dass pour der que tu arrêtes de der fumer. morgige Tag einfacher sein wird, damit du brauchst Tu deviendras encore plus dépendant Du wirst qu'aujourd'hui. noch abhängiger werden als C'est-à-dire, heute. s'il faut que tu Das arrêtes bedeutet, wenn du de wenn fumer es la sein cigarette, soll, dass du de heute prendre de aufhörst, l'alcool, Alkohol zu de trinken, prendre zu des rauchen, choses illicites, unnötige Sachen zu c'est aujourd'hui que tu dann dois ist es prendre la heute, décision. dass du die Entscheidung treffen sollst. La procrastination. Die Prokrastination. Ne remets pas à demain Verschiebe nicht das auf ce que tu morgen, peux faire aujourd'hui. was du heute hättest machen Je können. vais survoler le troisième point. Ich gehe schnell zum dritten Punkt. La troisième chose Die dritte Sache ist, qui fait à ce que welches dazu führt, nous puissions faire passer notre temps, dass wir unsere Zeit verschwenden, c'est le non-respect de l'hiérarchie. ist ein Mangel an Respekt der Hierarchie. Nous ne respectons pas les gens que Dieu a placés au-dessus de nous. Wir respektieren nicht die Menschen, die Gott vor uns platziert hat. Quand Dieu place des gens au-dessus Wenn de Gott nous, Menschen vor uns platziert, nous devons les ober uns respecter. platziert, dann müssen wir sie respektieren. Je pensais à une phrase. Ich habe an einen Satz gedacht.
Et j'ai pensé à la victoire. Und ich habe an den Sieg gedacht. Et j'ai dit que Und ich habe gesagt, des victoires, im Sieg, non, pas comme ça. Et je reformulerai ainsi. ich werde es nochmal umformulieren, Des grandes victoires individuelles die großen individuellen Siege sont remportées d'une façon collective. kommen zustande durch eine kollektive Art und Weise. Des grandes victoires individuelles Die großen individuellen Siege sont remportées d'une façon kommen collective. zustande kommen kollektiv zustande. C'est-à-dire que si tu veux remporter une grande victoire dans ta vie, Wenn du einen großen Sieg in deinem Leben haben willst, cherche à remporter cette victoire avec les autres. versuch diesen Sieg mit anderen zustande Et c'est la bringen zu raison pour lassen. laquelle Das ist der Grund, warum une équipe comme la France, ein Team wie die französische Mannschaft, même un joueur qui n'a joué que 2 minutes, auch wenn ein Spieler zum Beispiel nur 2 Minuten gespielt hat, quand il rentre chez lui, il a une médaille. wenn zu sich nach Hause geht, dann hat er eine Medaille. Et là, il ne va pas dire que Und da nous wird er sommes nicht champions du sagen, monde, wir sind die Sieger der Welt, mais il peut dire je suis champion. aber er kann sagen, ich bin ein Sieger der Une Welt. victoire qu'on a remportée ensemble. Ein Sieg, welches man zusammen zustande gebracht Et hat. laisse-moi te dire Und lass mich dir sagen, que l'hiérarchie die Hierarchie soutient l'unité. unterstützt die Einheit. Toute unité sans hiérarchie, Jede Einheit ohne Hierarchie ça ne fonctionne pas. funktioniert nicht. C'est la raison pour laquelle Das ist der Grund, warum. le diable, pour détruire la famille, Um die Familie zu zerstören, il détruit d'abord l'hiérarchie. zerstört er zuerst die Hierarchie. Il dit à la femme Er sagt der Frau, que tu es au même titre que ton mari. du hast genau denselben, ihr steht an der gleichen Il dit aux Stelle. enfants Er sagt den Kindern, que tu es au même titre que tes parents. du bist an derselben Stelle wie deine Eltern. L'hiérarchie, ça ne veut pas Die dire Hierarchie bedeutet nicht, que tu as moins de la valeur. dass du weniger wert bist. La femme, Die Frau, l'homme, der les Mann, enfants die Kinder ont la même valeur. haben denselben Mais Wert, ce sont seulement les fonctions qui aber nous die divergent. Funktionen sind anders. Une personne qui obéit, Eine Person, die gehorsam c'est une ist, personne qui a de la valeur. ist eine Person, die wertvoll C'est une ist. personne qui soutient Es l'unité. ist eine Person, die Dans ce Einheit verset ici, on unterstützt. dit In diesem Vers hier sagt que man, Dieu est le chef de Jésus. Gott ist der Chef von Jesus. Jésus est le chef de Jesus l'homme. ist der Chef des Menschen. L'homme est le chef Und de la femme. und der Mann ist der Chef der Frau. Dans chaque entreprise qui In fonctionne, jeder Firma, die funktioniert, il y oder a jedes une Unternehmen, das Hiérarchie. funktioniert, gibt es eine Hierarchie. même dans l'église, Auch in der Kirche. quand Dieu établit des personnes devant Wenn nous, Gott Menschen vor uns etabliert, il faut que nous sachions respecter ces personnes. müssen wir wissen, wie wir diese Leute zu respektieren Il haben. faut que nous puissions marcher derrière cette personne que Wir Dieu a müssen établie. hinter diesen Leuten gehen, die Gott platziert hat. Parce que la victoire que cette personne va remporter, Weil das Sieg, welches diese Person bringen ça ne sera wird, pas sa victoire. wird nicht sein Sieg Ça sein, sera notre victoire à sondern es nous wird tous. unser Sieg sein. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Bien-aimés, prenez ces choses au sérieux. Nehmt diese Sachen ernst. Quand nous prenons ces choses au Wenn wir sérieux, diese Sachen ernst nehmen, cette église va aller de l'avant. wird diese Kirche On voranschreiten. met un responsable de département, Man platziert respectez-les. einen verantwortlich für einen Suivez la vision qu'il est en train de vous donner pour ce département. C'est alors que ce département va aller de So l'avant. wird dann dieser Bereich voranschreiten. Supposons que je suis avec Stellen ma wir sœur vor, Joël, ich bin mit meiner Schwester Joelle, elle va là-bas sie geht dorthin et moi ici. und ich dahin. On peut prendre 2 heures du temps sans Wir avancer. können 2 Stunden damit nehmen, damit wir nicht vorangehen. Mais si je la prends par la main, Aber elle avance. wenn ich sie bei der Hand nehme und Et sie quand kommt elle mit se mir, soumet, und wenn sie on mir avance au gehorcht, vent de l'avant. dann gehen wir noch weiter. Parfois, nous n'avançons pas Manchmal kommen wir nicht weiter, parce que nous ne respectons pas l'hiérarchie. weil wir die Hierarchie nicht respektieren. Savoir respecter les gens, Menschen, also wie man weiß, Menschen respektieren zu können, c'est une valeur. das ist ein Wert. Ce n'est pas de la Es ist faiblesse. keine Schwäche. Maman, quand tu respectes ton mari,
Frau, wenn du deinen Ehemann respektierst, C'est une valeur. ist es ein Wert. Ce n'est pas de la Es faiblesse. ist keine Schwäche. Quand nous respectons notre pasteur, Wenn wir unsere Pastoren c'est une respektieren, valeur. ist es ein Wert. Tu ne perds rien. Du verlierst Ce nichts. n'est pas de la faiblesse. Es ist keine C'est Schwäche. comme ça que les choses de Dieu So fonctionnent. funktionieren die Sachen Gottes. On ne dit pas Amen. Parce que les gens, ils n'aiment pas se soumettre. Je comprends. Mais c'est ça la parole de Dieu. Aber das ist das Wort Gottes. Et moi, je suis là pour prêcher tout simplement Und ich bin la da, parole de Dieu. das Wort Gottes zu predigen. Et j'aimerais que cette Und ich parole-là würde gerne, dass dieses Wort prenne vraiment une place dans nos vies. Platz in unserem Herzen, in Je unserem vais- Leben einnimmt. Clôturer avec le quatrième point. Ich schließe ab mit dem Parce que vierten le temps Punkt. déjà avance. La quatrième chose que j'ai Die sélectionnée, vierte Sache ist, qui fait perdre le temps, die dazu führt, dass wir die Zeit verlieren, ce n'est pas prendre sa propre vie. Non. Ne pas prendre soin de soi-même. sich nicht um sich selbst zu kümmern. La parole de Dieu déclare, Das Wort Gottes sagt, ne savez-vous pas que vous êtes le temple du wisst ihr Saint-Esprit nicht, dass ihr das Tempel des Heiligen Geistes seid et que l'Esprit de Dieu habite en vous? und dass der Geist Gottes in euch lebt. Il faut prendre soin de ce corps. Man muss sich um sich selbst kümmern, um diesen Körper. Parce que tu peux mourir avant. Weil du kannst frühzeitig sterben. Et des choses que Dieu a préparées pour toi, Und die Sachen, die der Herr für dich tu vorbereitet ne hat, vas pas les voir. die wirst du nicht sehen. Tu as détruit le corps avec l'alcool. Du hast deinen Körper mit Alkohol Tu as zerstört. détruit le corps avec la Du cigarette. hast deinen Körper mit Zigaretten Et zerstört. la Bible dit, Und die Bibel sagt, pendant la nuit, vous aurez un sommeil paisible. während der Nacht werdet ihr einen schönen Schlaf haben. Toi, toute la nuit, tu ne dors pas. Du die Facebook, ganze Nacht, du schläfst nicht, du bist Facebook nur jusqu'à auf 2 heures du sozialen matin. Medien. Facebook jusqu'à 3 heures du matin. Et tu te réveilles à 6 heures, tu Und dois du aller stehst um travailler. 6 auf und du musst arbeiten. Quand tu fais cela 20 fois, Wenn du das 20 Mal machst, tu diminues ton espérance de vie. erniedrigst du deine Lebenserfahrung. Et la parole de Dieu déclare Und das Wort Gottes sagt, que quelqu'un qui détruit le temple, jemand, der den Tempel zerstört, Dieu va le détruire. den wird der Herr zerstören. Aujourd'hui, le diable Heute canalise toute notre attention kanalisiert der Teufel all unsere Aufmerksamkeit sur l'alcool, auf Alkohol, sur la cigarette. auf Zigaretten. Oui, ça Ja, détruit. das zerstört. Et ne dites pas que je vous ai Und dit sagt nicht, ich habe euch gesagt, que boire l'alcool c'est bien, dass Alkohol trinken que gut fumer ist, c'est bien. dass Non. Rauchen gut ist. Mais Nein. la nourriture peut aussi tuer. Aber auch das Essen generell kann Il y a des zerstören. gens qui vous mangent, vous n'avez pas l'idée. Es gibt Menschen, die essen, ihr habt keine Vorstellung. Qui mangent avec des versets bibliques. Hein. Die essen mit biblischen Versen. Oh, gloire à Dieu. Vous Grunge, mangerez, vous vous rassasierez, vous célébrerez le nom de l'Éternel, votre Ihr Dieu. werdet essen, ihr werdet voll sein und ihr werdet den Namen des Herrn feiern. Et vous allez voir une femme qui mange comme un homme. Und ihr werdet sehen, eine Frau, die isst wie No. ein Mann. Nein. La parole de Dieu déclare, Das Wort Gottes sagt, ne vous livrez pas à des excès. also lässt kein, L'excès liefert de, euch nicht. l'excès de table, c'est un péché. Eine Fülle am Tisch ist eine C'est un Sünde. péché. Tu peux aller en C'est une enfer sünde. parce que tu as trop mangé. Du kannst in die Hölle kommen, weil du zu viel gegessen hast. Garde-toi en bonne santé Erhalte dich gesund pour Dieu, für Gott, pour l'œuvre de für Dieu, die Arbeit des Herrn, pour tes enfants, für deine Kinder, pour tes petits-enfants, für deine pour Enkelkinder, l'Église. für die Kirche. Nous avons besoin de toi. Wir brauchen dich. Quand toi, tu meurs comme ça, Wenn du so stirbst, mais il y aura quand même 10 euros de moins dans les paniers d'offrande. gibt es 10 Euro weniger in C'est unserem pas bon. Opferkorb. Das ist nicht gut. Et ce n'est pas seulement l'argent. Es ist nicht nur das Geld. Mais j'ai besoin de cette voix-là qui Aber vient ich me brauche dire diese Stimme, chaque die mir dimanche sagt, que jeden frère Sonntag, Papi, je Frère t'aime dans l'amour Papi, du ich liebe Seigneur. dich im Namen des Herrn. Garde-toi en bonne santé. Halte dich gesund. Tu as de l'influence Du pour ta hast vie. Einfluss für dein Tu as de Leben. Du l'influence hast pour ta Einfluss santé. für deine Tu as de Gesundheit. Du l'influence hast pour tes Einfluss enfants. für deine Tu as de Kinder. l'influence Du hast pour tes Einfluss finances. für deine Finanzen. Je clôture. Schließe ab. Et même si tu sens que tu as perdu le temps, Und wenn du auch fühlst, dass du deine Zeit verloren hast, il y a des gens es gibt Menschen, qui ont cru avoir perdu du temps. die geglaubt haben, die Zeit verloren zu Mais haben. Dieu les a dit, Aber Gott hat zu ihnen gesagt, je te rendrai les années qu'on dévore les sauterelles. ich werde dir ich werde dir die Zeit geben, die du verloren hast. Mais si tu te décides aujourd'hui Aber wenn du dich heute dazu de ne entscheidest, plus perdre le temps, nicht mehr die Zeit zu verlieren, Dieu te dit,
sagt dir der Herr, je te rendrai ich gebe dir les années die Jahre, qu'ont dévoré die les sauterelles. verloren sind. Si tu vois que le temps passe vite, Wenn du siehst, dass die Zeit schnell vorübergeht, il y a quelqu'un qui a arrêté le temps, gibt es jemanden, der die Zeit angehalten hat, qui a arrêté le soleil. der die Sonne angehalten hat. C'est Josué, Es war Joshua. il a arrêté le soleil. Er hat die Sonne angehalten. Et un jour, Und eines Tages, Bartimée Bartimäus a arrêté Jésus-Christ, hat Jesus Christus le angehalten. soleil levant. Die aufstehende Sonne. Il a dit, fils de David, Er hat gesagt, Sohn Davids, aie pitié de moi. habe mit mir Mitleid. Décide-toi de changer ta vie Entscheide dich, heute dein Leben zu verändern. et tu vas arrêter le soleil Und levant. du wirst die aufgehende Sonne aufhalten. Que Dieu vous bénisse. Möge der Herr euch segnen. Amen. Acclamons encore pour la parole de Dieu. Que Dieu vraiment bénisse sa parole. Möge der Herr sein Wort segnen. Nous avons été bénis, n'est-ce pas? Wir wurden gesegnet, nicht wahr? Donc aujourd'hui, c'est le premier dimanche du mois. Nous allons Heute quand ist der même erste Sonntag passer im Monat. le reste du temps qui nous reste à Wir la werden die prière. restliche Zeit im Je Gebet vais verbringen. inviter la chorale de femmes de Ich bitte die s'avancer. Gruppe Nous allons der Frauen prier, nach nous vorne zu allons kommen. prier par Wir rapport werden beten à cette parole qui nous a in été Bezug auf das, was annoncée. wir gehört haben. Et puis nous allons passer à la table du Und wir Seigneur. Je werden vais vous jetzt nicht prier das vraiment à vous eingehen. mettre debout. Ich werde euch bitten, aufzustehen. Nous avons appris cet après-midi Wir haben heute la Nachmittag valeur du gelernt, temps. wir haben heute Nachmittag den La Wert der Bible a Zeit dit gelernt. racheter Die les temps Bibel sagt, car holt les jours sont Zeiten, mauvais. da die Tage schlecht sind. Peut-être que tu as perdu le temps Hast du die à Zeit faire des verloren, choses qui n'étaient pas prioritaires. indem du Sachen gemacht Tu as hast, die perdu nicht le wichtig temps waren. à faire Du des hast die choses Zeit verloren, qui indem étaient du inutiles. Sachen gemacht hast, die Mais nicht ce n'est pas notwendig tard waren. de Aber prendre es la ist noch bonne nicht zu décision. spät, die gute Ce n'est pas Entscheidung zu encore tard. treffen. Es ist noch nicht zu Aujourd'hui, c'est spät. ton jour. Heute ist dein Tu peux Tag. encore prendre la bonne Du décision. kannst noch erneut Tu die peux gute Entscheidung revenir treffen. encore Du sur le kannst droit noch einmal chemin. auf den richtigen Weg Je vais te zurückkommen. prier à baisser la Ich würde tête, dich bitten, den Kopf à zu senken, t'examiner dich selbst zu par rapport à prüfen, tout ce qui a été in dit. Bezug auf dem, was gesagt worden Si tu ist. n'as pas encore reçu Wenn du Jésus-Christ dans ta Jesus vie, Christus doch nicht als den Retter und den Schöpfer l'opportunité empfangen t'est hast, donnée cet die après-midi. Gelegenheit ist dir heute gegeben. Appelle-le. Ruf, C'est la meilleure Ja. décision que es ist tu die peux beste prendre. Entscheidung, die du treffen kannst. Si tu as passé le temps Wenn du die Zeit damit verbracht dans hast, des choses qui n'ont pas donné gloire à in Dieu, Sachen, die dem Herrn nicht rumgegeben la haben, compagnie de mon cœur, du warst in les Begleitung mauvais von amis, schlechten Freunden, tu as fait des choses du hast Sachen qui gemacht, n'ont pas honoré Dieu, tu Die n'as den pas Herrn nicht respecté geehrt la haben. hiérarchie, du hast die Hierarchie nicht tu as toujours respektiert. remis à demain ce que tu pouvais Du faire hast aujourd'hui immer alles auf morgen verschoben, was Tu du vas heute te hättest machen repentir. können. Dann wirst du dich et tu vas bekehren prendre maintenant la bonne und du wirst décision. nun die gute Entscheidung Tu treffen. vas dire à Dieu, Du wirst dem Herrn je vais sagen, utiliser mon ich temps möchte meine pour Zeit faire des verwenden, choses qui en valent la peine. Sachen zu machen, die Je wertvoll vais sind. utiliser mon temps Ich will meine Zeit pour verwenden, bénir quelqu'un, jemand anderen zu pour bénir segnen, celui qui est à ma gauche ou à ma denjenigen droite, zu segnen, der links oder rechts pour von mir bénir ist, ton église. deine Kirche zu segnen. Je vais utiliser les Ich temps. möchte die Zeit verwenden. Les temps, c'est ce que Dieu t'a donné. Die Zeit ist das, was der Herr dir gegeben Dans les séjours hat. de mort, il n'y a pas de temps. Im Reich der Au Toten ciel, gibt il y a es pas keine de Zeit. temps. Im Himmel C'est gibt sur es terre keine que nous Zeit. avons besoin de Hier temps. auf Erden brauchen wir die Zeit. Prends une décision. Triff eine Dis à Entscheidung. Dieu, Sag dem je vais Herrn, utiliser les temps que tu m'as donnés ich will die Zeit pour verwenden, die du mir investir gegeben dans la hast, vie de quelqu'un, im Leben eines anderen zu pour investieren, investir dans ton royaume. in dein Tu Königreich vas zu prier au nom de investieren. Jésus. Du wirst im Namen Christi beten. Seigneur, je te dis merci pour ta parole. Merci parce que cet après-midi encore, Seigneur, tu viens de nous parler au travers de ta parole. Tout passera, mais ta parole ne passera pas. Ta parole va demeurer éternellement. Quand tu envoies ta parole, la Bible dit qu'elle ne rentre pas vers toi sans avoir accompli ce pourquoi elle était sortie. Seigneur, tu as donné cette parole parce que tu veux que nous puissions changer. Tu veux que nous puissions revoir notre façon d'utiliser notre temps. Les jours sont mauvais, Seigneur. Tu reviens bientôt, tu reviens très bientôt. Et tu veux que nous puissions vraiment agir par rapport à ça, que nous puissions être rapides par rapport au temps. Seigneur, viens pardonner un frère ou une sœur ici présent. Pardonne quelqu'un qui a mal utilisé son temps, quelqu'un qui a passé son temps dans des critiques, quelqu'un qui a passé son temps dans des futilités, quelqu'un qui a passé son temps dans la compagnie de mon cœur. Seigneur, pardonne, pardonne, pardonne. Tu dis que tu es riche en bonté et lent à la colère. Tu ne gardes pas longtemps ta colère, mais tu prends plaisir à la miséricorde. Pardonne-nous, Seigneur. Il n'est jamais tard pour prendre la bonne décision.
Voilà pourquoi quelqu'un aujourd'hui veut prendre la bonne décision. La décision de te servir, la décision de t'aimer, la décision de faire ta volonté. Parce que nous n'avons plus assez de temps. Nous voulons prendre la décision de dépeupler les camps de l'ennemi. Nous voulons prendre la décision de faire plaisir à notre roi, à notre Dieu. Nous voulons prendre la bonne décision. Aujourd'hui, c'est ton jour, bien-aimé. Ne remets pas à demain ce que tu peux faire aujourd'hui. Tu ne peux pas cacher à Dieu parce qu'il voit tout. La Bible dit, il voit même une pierre noire dans la nuit. Il connaît ta vie. Réponds ton cœur dans sa présence. Tu ne peux rien lui cacher. Dis-lui, je sais que j'ai mal marché, mais je me décide aujourd'hui de me rattraper. Je veux me rattraper. Je vais prendre une bonne décision. Peut-être que le découragement commençait à t'envahir. Peut-être que tu commençais déjà à te décourager par rapport à quelque chose que tu as longtemps cherché. Mais la Bible dit, ne pense plus aux événements passés. Ne pense plus aux événements passés. Essaie encore avec lui. Nous voulons te dire merci, Seigneur.